Apa kalian? Mari! Seorang asisten rumah tangga mendekati mayat yang tertidur dan mencoba memeriksanya. ART ini menyampaikan ke pelayat jika mayat itu tidak bernapas namun bisa mendengkur. Warga berusaha mengecek mayat itu dan tiba-tiba Apa kalian? Mari! mayat ini bangkit dan memarahi ART-nya dan mayat ini juga meminta makanan. Mau makan? Mayat hidup ini keluar dan langsung menyerang Pak Ustadz.